Y mientras llegan nuevas vacunas, el problema ahora en España es que no se están poniendo todas las que tenemos disponibles. El ritmo de vacunación ha caído y cada vez se acumulan más dosis. Lucía Fernández. Sí, ahora mismo tenemos 7.800.000 viales sin usar, guardados en neveras como esta. Y la mayoría de estas dosis acumuladas son de Pfizer, más de 5 millones. ¿Por qué no se están poniendo? Pues sobre todo por las vacaciones. En agosto hay menos gente yendo a los centros de vacunación y eso ha retrasado el objetivo del Gobierno. Habría que haber llegado ya al 70% de la población total completamente vacunada, pero todavía estamos en el 67%. En total, 31 millones de personas ya han recibido la pauta completa en nuestro país.